The question is so simple. I have a simplest question ever namhlanje. Question yami ithi uThixo ubeke icommand bangabe iPasika mayisingathwe nge-14 kaJanuwari. Ngubani ke lo wayichintshayo? If we go according to the Bible and we do things according to the Bible, ngubani owathi iPasika mayiqhutywe malunga no-April? The simplest question ever. Very simplest question. Who authorized us? Or who changed that command? Bangabe masisuka ku-14 kaJanuwari siyoqhuba iPasika ngo-April. I'm one of the congregants. I love my church and I obey the rules in the constitution. I do the things according to the constitution. I respect it a lot. But I'm asking this question generally. And I'm asking the question generally, not politically, because politics is doing. I'm asking the question generally to everyone in the entire world. uThixo wazinika icommand bange-14 kaJanuwari makwenziwe iPasika. The question is so simple. And yena uThixo sithi makwenziwe iPasika ngoJanuwari, wathi nge-14 kaJanuwari. Go read your book, Exodus chapter 12. And inkonzo ezininzi xa kwenziwa iPasika kukowutwa eBhayibhileni. Kukowutwa ndawoni? Because yona iBhayibhile ithi nge-14 kaJanuwari iPasika. Nge-14 kaJanuwari. So sisuke njani safika njani ku-April? Because ngoku isingatsho malunga no-April iPasika. Kanjani? If akunguMarch ngo-April iPasika, if akunguMarch ngo-April iPasika. Sifike njani ekuthini sisuke kwicommand ibekwe nguYehova uThixo? That is why iPasika mna ixesha ndingayithandi, ndiyayisingatha but iquestion yami ilula. uYehova wasingatha ukuthi iPasika. Iquestion is so simple. uYehova uthe ndinikhuphile elizweni lobukhoboka, elizweni likaFaro. Yenzani iPasika kule nyanga yokuqala ndinikhuphe ngayo nge-14 kaJanuwari. Yenzani iPasika yenu ibe sisikhumbuzo eso kwisizukulwane nesizukulwane, lisiko leni ngonaphakade. 14 January iPasika. Iquestion yami ithi sifike njani kule Pasika yale minyaka? Sifike njani? Don't you think mhlawumbe ezingozi zenzeka kangaka malunga nePasika lesisingathayo thina? Zonke izingozi, itywaleni ezindleleni, yonke indawo zingozi, abantu bebheke ezicaweni zingozi, kuwimoto kuya le nale, kufa abantu, kuphala igazi. Don't you think mhlawumbe uThixo akahambisana lePasika siyiqhubayo kule mihla? So sisithi umoya uphepheza futhi nakhona umoya wehlile, but don't you think uba uThixo onamandla wonke, awuyicingi ba mhlawumbe uThixo onamandla wonke akayithandi lePasika siyiqhubayo? Because sasuka emendweni wakhe senza ngokwethu intando, okanye salawulwa ngumthetho welizwe. Ene kunomthetho welizwe, kunomthetho womusa kaNkulunkulu. Kunomthetho welizwe, kunomthetho womusa kaNkulunkulu. Zinto ezimbini ezohlukene. Umusa kaNkulunkulu awukhethi uhamba ngokomgaqo siseko, wenza izinto according umthetho, according umusa kaYehova uThixo. But umthetho welizwe ukukhuqala kwala icala, ena uhambi indlela inye nomthetho kaYehova uThixo. So according iPasika le ndiyibonayo siqhubeka kule minyaka ngumthetho welizwe, not umusa kaNkulunkulu. uYehova uthe ngokomoya ingcwele mawuqhutywe iPasika nge-14 kaJanuwari. Sifike njani ngoku? Ngicela undiphendule. Enkosi.